La fourche. Oh, grondez-vous par le sang de la gouelleuse. Les cornes de la framboute m'ont dit et les rognons sont compères Belzébuth. Oh, c'est vraiment pas de chance. Du temps d'entrer au moment où Satan se peignait la queue. Jamais chrétien en ce monde renversé ne fut plus tourmenté, plus enragé, plus rongé, mille chancres comme moi. À dire vrai, n'aurais pas dû m'amourer de cette fille. Maudit soit l'amour, et celui qui l'a couvé, et son mère, et son père, et sa mère, et la putain d'où il est sorti. Oh Flore, tu m'as quasiment ensorcelé. Je sens chaque jour, un peu plus du côté gauche, une douleur, une brûlure, un élancement, un écorchement, une palpitation, un piétinement, comme si les forgerons frappaient avec leur marteau. Bing, bang, bing, bang. L'un frappe pendant que l'autre lève, sans parler d'un troisième qui active la forme. Oh, j'ai la panse en feu. Oh, regardez. Non, mais regardez. Ne voyez-vous pas de la fumée qui me sort de la bouche? Avec mon haleine, je pourrais me faire cuire un os. Par la mort Dieu. Si seulement j'osais lui parler. Peut-être qu'elle me dirait: allons-y, compère. Profitons-en. Oh, j'en péterai de contentement. Ou bien, elle me dirait: non, n'en parlons plus. Plus jamais. Oh, j'en crèverai de désespoir. De toute façon, je serai débarrassé de ce monde. Pourvu que sa mère ne soit pas là. Basta, je trouverai bien une excuse. Triste la muse qui ne trouve une excuse. Mais Nathan! Mais Nathan! Mais Nathan! Mais Nathan! Où est-il passé, ce sacré fainéant? Mais Nathan! Mais Nathan! Mais Nathan! Oui, oh. Je sais ce que vous pensez. Un homme marié. Plaignez plutôt mon sort. Car celui qui prend femme n'a que 2 jours de bon en ce monde. L'un, la première fois qu'il la bouscule au lit, l'autre quand il la bascule au tombeau. Eh bien moi, qui suis marié depuis 20 ans, si je meurs, on pourra mettre sur ma tombe Sigi Minato, qui des joies de l'hymen n'en connut aucune, amen. L'amour, dit le proverbe, est une plaie qu'il faut porter sur la paume de la main. Par la mort Dieu, j'existe et je ne sais plus où j'en suis. Lorsque je ne la vois pas, je me dessèche comme une saucisse de Bergame. Et lorsque je la vois, je me sens défaillir exactement comme si quelqu'un me tirait la moelle des os. Par les bienheureuses fesses de Sainte-Madeleine, voilà une étrange maladie. C'est pas une maladie, compère. C'est une épidémie. Il me vient un certain frisson de faiblesse qui me couvre de sueur et je me sens partir à croire que je vais crever. Oh, pauvre de nous. Bref, pour échapper à ces tribulations, j'ai résolu de mettre fin à mes jours. Il a raison. C'est le seul remède. Seulement, comment diantre mourir sans se faire de mal? Ah oui? Voilà. Il me semble
Il me semble que si c'était elle qui consentit à me tuer, je mourrais sans souffrir. Quelle douceur ce serait pour moi de mourir de ces chères mains. Mais il n'y faut pas compter. Non, il n'y faut pas compter. Le meilleur moyen pour se tuer serait de se pendre. Mais pour se pendre, il faut une corde. J'en tiens le bout. Si j'en avais une, je l'attacherais à la maîtresse poutre du grenier, juste au-dessous du trou qu'il y a dans le toit de chaume. Bah pourquoi au-dessus du trou? Pour éviter à mon âme de se cogner en montant là-haut. C'est une sage précaution. Je grimperais sur une bille de bois. J'enfilerais ma cravate de chambre. Un pater, 2 AV, et hop, je me tuerais des flûtes. Oui, voilà ce que je ferai tout à l'heure. Ou demain matin. Quand j'aurai un moment. Mais avant de me tuer, je veux tenter ma chance. Flore! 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 Oh le cochon! Il va te monter là où j'ai fait! On va là! Oh l'assassin! Qui appelle? Minato! Hein? Qui ça? Minato! C'est pas Minato! C'est le diable! Dans l'eau! C'est Minato! Que fais-tu là-dedans, animal? Je fais l'andouille! Remonte-moi! Dis-moi, Minato! Est-ce vrai ce qu'on raconte que tu serais amoureux de la Flore? De quoi te mêles-tu? Eh, réponds-moi, est-ce vrai? Tu me remontes? La fille de toi, es-tu content? Eh, comment pourrais-tu me la donner? Tu n'es pas sa mère! Je la connais, je lui parlerai! Tu lui parleras? Oui. Tu lui diras ce que je n'ose lui dire? Qu'il n'y a pas à Padoue et dans toute la Vénétie de plus belles femmes? Je lui dirai! En commençant de bas en haut, à savoir par les pieds, qu'il n'y a pas de plus beau, de plus large, de plus ferme. De plus beau, de plus large, de plus ferme, dépendouille-moi! Oh, douce Flore! Oh, ma sœur! Toi dont les fortes cuisses sont comparables aux maîtresses branches du noyer, à l'écorce lisse, vivante, fraîche et tendre, épaisse comme une poutre, et tirant sur le blanc. Et tirant sur le blanc, remonte-moi! Fesses rondes et pleines, quand tu les vois, tu ne peux te retenir de leur donner de l'amour à main ouverte, comme pour en raboter les copeaux. Ah, petit copeau, dépendouille-moi! Ventre dodu. Saute le ventre! Pour l'amour du Christ, saute le ventre! Je ne tiendrai jamais jusqu'au téton! Oh, tétons qui, par leur grosseur, feraient la joie d'un vacher, épaules bonne à porter, outre-mer notre Seigneur. Oh, joues persillées, plus que le jambon salé, oh, dents de grande rave. Oh, évasseur de merde! Vas-tu laisser encore mariner les olives? Alors, Minato, tu lui diras tout cela? Et bien d'autres choses, dépendouille-moi! Tu voulais te tuer, Minato? Eh oui, imbécile! Tu me faisais pisser des larmes avec tes jérémiades! Pour un peu, je me pendais pour toi. Oh, tu es bien bon, Minato. Alors, on va la trouver, la Flore? Tu oserais? Ah, tout est facile quand il s'agit d'un autre. Je vais te la haranguer comme il faut, moi! Toi, jette les yeux ça et là. Et s'il vient des gens, donne-moi aussi ton avis! La voilà. Bonjour, la Flore. Bonjour, Minato. La bienvenue aux anges. Alors comme ça, on puise de l'eau. On puise de l'eau. Puise de l'eau. Oh. Comment vas-tu, la Flore? Je vais bien. Et vous? Bah, pas mal, mais ça pourrait aller mieux, pas vrai, vous tante? Dis-lui, Minato, dis-lui. Oh, bing bong, ça y est, les forgerons! Eh bien voilà, vous et moi, on aura quelque chose à te dire, la Flore. À moi? Oui, à toi, hein, vous en Oui, à toi. Ben, bien parlé. Mais dépêchez, ma mère m'attend. Eh bien voilà,
mec, t'es belle. Allez, à toi, Roustan. Non, toi, tu parles mieux. Mais enfin, bon Dieu, que t'as-t-il fait, ce garçon-là? Il ne m'a rien fait et n'a guère envie qu'il me fasse quelque chose. Mais toi, regarde ce que tu en as fait. Ce n'est plus un homme, c'est un haricot. Un fétu de fenouil. Une merdaille. Un épouvantail. Tu secoues, il ne reste rien. Des bouts de bois. Et c'est qui? C'est pas des jambes. C'est des piquets qu'on y a plantés dans les fesses. Par devant, c'est un héron. Par derrière, c'est un mulet. Et sa tête grosse comme un poing, avec son bec de pivert à ses yeux de hibou chassieux. Tu appelles ça un homme? Oh, Fleur, ne me dis pas que tu vas t'amouracher d'un pareil animal. Oh, moi, Dieu m'en garde. Minato! Tu ne dis pas ce qu'il faut dire. Hein, oui, je sais, je me suis laissé aller, ce sont les forgerons, Mais enfin, pourquoi ne veux-tu pas de ce gentil garçon-là? Mais pour les raisons que tu viens de dire. Et aussi parce qu'il ne ferait peut-être pas mon affaire. Hein? Comment ça, pas ton affaire? L'aurais-tu déjà essayé? Oh non, et je n'y tiens pas. Pourtant, si tu voulais l'essayer, il ferait bien ton affaire, crois-moi. Car jamais tu ne trouveras si bon mari. Tu n'auras besoin de rien. Car pour autant que je pourrais moi-même, je ne te laisserai pas manquer. Mais tu es marié, Minato. Laisse-moi l'embarras, je remplirai tous mes devoirs. Woodvent est un ami, tout ce que je fais, c'est pour lui. Par le sang de ta fête, je te promets de faire ce que tu voudras. Tu sais, je me disloquer. Garde-t'en bien. J'aime les choses à qui rien ne manque. Et puis, n'essaie pas de m'en compter. À vous entendre parler, vous autres hommes, quand vous nous voulez, il semble que vous alliez crever. Et quand vous nous avez eus, vous nous tenez pour moins que rien. Des balayures. Mais puisque je te dis que je serai là, ma petite caille, j'en veillerai à tout, la nuit comme le jour. N'insiste pas, Minato. Tu es bien brave, mais je ne suis pas encore bonne à marier. Pour bonne à marier, tu entends ça, Rusant, tu en prendrais 6 comme nous. Vu que des gaillards comme toi, plus elles en ont, moins elles risquent d'en manquer. Sûr que je serai une bonne ménagère. On ne me verrait point rester le derrière trop posé, mais toujours par-ci, par-là, mener ce qui est à faire. Car je ne pourrais endurer ce que font tant d'autres femmes, qui lorsque leur cul est attaché à l'escabeau, voudraient gagner le droit de n'en jamais bouger. Tu entends ça, Rusant, voilà la femme qu'il nous faut. Par le sang du Christ, si tu me choisis, Flore, mon amour pour toi grandira de jour en jour. Tu le verras assurément. Je serai un homme accompli, honnête, un bon mari. Je t'en prie, pour l'amour de Dieu, ne me fais pas crever. Je sens mon foie se serrer au-dedans de mes entrailles, ainsi qu'un pigeonneau pris au lacet. Laisse-moi réfléchir, Rousante. Demain, nous en reparlerons. Demain, il sera trop tard, nous ne pouvons plus attendre. Prépare ton balichon et viens-t'en avec nous. Mon Dieu, Minato, il y a une presse. Bah, rien de presse, vous que tu en as trop, quoi. Saute dessus, emportons-la. Ouh, tenez-vous tranquille. C'est quelqu'un à la bouche. Elle va crier. Non, ça va crier. Ah, bah, yo. Avec toi, je dis rien. Aïe. Toi, va voir sur la route si personne ne vient. Chacun pour soi. Minato, il y a personne. Minato? Où es-tu, Minato? Mon gros supplice de forme l'aurait-il emporté? Flore, ne te laisse pas faire ma petite caille. Oh, je le connais, ce vautour. Il est capable de la consommer sur place. Quel bel con j'ai été de l'avoir écouté. Ce que j'en fais, c'est pour toi, me disait-il. Ce bouc maudit. Il a dû la traîner dans le petit bois, c'est sûr. Vous savez ce que je vais faire? Je vais lui sauter dessus par derrière et le secouer sur ses jambes. Il tombera par terre du premier coup. Alors je le manipulerai en long et en travers, et blanc, et rond, et ce sera grand chose si je ne lui arrache pas les yeux, les rognons et la vie. Oui, voilà ce que je vais faire. Si je suis plus fort que lui, parce que s'il est plus fort que moi, j'aurai le dessous. Et si j'ai le dessous avec la fleur, c'est lui qui aura le dessus. Putain de vie, diantre de ma ruine. Pourquoi je suis aussi quoi? Oh, je me battrai. Tiens. Tu sais ce que je vais faire? Je vais me coucher par terre et me laisser crever. La honte et la rage finiront bien par m'étouffer sur place. Minato!
Laisse-moi crever, je n'existe plus, je suis un homme mort. Il faut bien du temps pour trouver sa fourche. Sa fourche? Si tu en tenais le manche, il ne serait pas là où il en est, ce chien fornicant. Il était à l'auberge? Sûr, il s'empiffre de volaille. Bettia, tu n'as pas peur de lui, toi? Peur de lui? Très beau voir. Alors attrape-le, il est parti avec la flore. Avec la fleur ou ça? Par ici ou par là, je ne sais plus. Ah. Il part pour venge-moi. Le vieux fou de se faire danser d'une belle manière. Qui c'est qu'elle cocu? Ah, cocu de Bazon! C'est la femme de Minato. Et qui c'est qui s'en pèle? Veux-tu en voilà? C'est le mari de la Bettia. Et qui c'est? Comme pas? C'est qu'on demandera. C'est la fille de Minaga. La fête te fait tout vieille tombe. Et toi, maudit larron, tu t'auras botté le cul jusqu'à ton nuit de larmes. Et pourquoi cette femelle, hein? Point de cette body. Mais c'est qu'elle n'en a guère envie. Vous les avez vus? Comme je te vois, aux anges. Que peux-tu voir, toi, double borgne? Oh, des choses que tu ne vois pas. Triple saut. Et si mon compère hein, les a vus mieux que moi, mais c'était qu'il était un meilleur auteur. Le nez dans les trèfles. Qu'as-tu vu, compère? Une bête. Les quatre pattes en l'air. Était-ce une sauterelle ou bien un frelon? Ni l'une ni l'autre, mon garçon. Et y en a-t-il beaucoup sous les néfliers? Autant que de filles à marier. Oh, maudit débris! Tirez-vous de là avant que je ne vous assomme! Et qui c'est qui voit clair? Hein? Ça fait marcher le cocu. C'est la bonne et le train dessus. Allez! Allez! Avance, vieux pas! Ouais? Oh. Toi, tu peux de la fille! Oh. Ça, c'est une affaire. Oh! Ça, c'est une affaire. Si j'avais su. T'en aurais profité? Oh, pas ce que je veux dire. Ça, c'est une affaire. Vas-y! Où ça? Qu'est-ce que tu attends? Veux-tu que je te ramène chez ta mère? Idiot! Qu'est-ce qu'on va faire? Es-tu un homme? Je suis ce que tu voudras, ma petite caille. Alors, enlève-moi, Nigo. Mais pour le bon motif, cette fois. Tu veux bien? Que veux-tu que je fasse? Attends-moi là! Je vais faire mon baluchon! Bougre, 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 bougre! Que je suis content! La chemise ne me tient plus au cul! Et tout ça, à qui je le dois? À Minato? Sans lui, la fleur n'aurait peut-être jamais voulu. Oh, chancre! J'ai bien manœuvré et je suis dégourdi! Flore! Flore! Allons bon, la vieille! Où es-tu, Flore? Je suis là, mais... As-tu eu des terres à vos pourceaux? Oui, on dit facile. Nous faut renverser le chaudron sur les pieds. Elle a été échaudée, ma petite colombe. Que fais-tu fouiner notre baluchon? Je cherche de quoi enlever ma brûlure. C'était une attrape. C'est une neuronne, ma Flore. Mais, voyez donc si les poussins sont rentrés. Il y a des arts qui tournent là-haut. Un busard? Un busard? La vite, les poussins! Oh, il faut que je le yatou. Il n'y a pas de busard. Tiens, prends ce baluchon. Tu n'as pas emporté le lit? Mais j'ai pris ce que j'ai pu. Mais me faut-il partir sans rien dire à ma mère? Viens, on va passer par le chemin creux. Flore! Non, je ne peux pas, n'en parlons plus. Flore, bon Dieu, ne me fais pas crever, viens! Oui, c'est encore, allez, c'est souris. Flore! Jésus-Christ, viens, se sauve. C'est avec tout le mobilier. T'as vu les petits gars? Viens ici. J'aurais dû me douter qu'un jour... Voyons, la mère. Arrière, toi. Si tu ne veux pas que je t'estropie, que tu viennes le charbon, la puanteur, la malmort, la foudre, le feu de Saint-Brandant. T'as dit les petits gars? Trouves-tu que c'est une belle chose de décapir de cette manière? Qu'ai-je fait pour être battue? Je demande ce qu'elle a fait. Laisse-le plus tricher. Encore ma femme, vous avez tort. Vous l'entendez, la coureuse? Ah bah
Ah oui, je l'entends, oui. Oui, vous avez tort. Toi, vous ne devez pas me battre. Je veux la marier. Ah, c'est justement pourquoi je le fais. Certes, voilà un beau mariage qui te fait honneur. Mère, je suis douce et de chair comme vous. Ce qui vous paraît bien à vous me plaît bien aussi à moi. Allons, la mère. Toi. Pourquoi m'avez-vous mise au monde? Parce que vous y avez trouvé du plaisir? Je vous le dis, nous sommes tous pétris de la même pâte. Si je saute dessus, je te mangerai d'un coup de dent. Putain, cochonne de rien. Elle ose encore faire la fière du truc. Vous-même, ma mère. Oubliez-vous qu'étant pucelle, vous êtes parti avec un soldat, puis avec un moine, peu de temps avant que mon père vous emmène à son tour. Je la peste du tout dans les autres petites garces. Tu ignores pourquoi je l'ai fait. C'est pour éviter une querelle que je partis avec un soldat. Quant au moine, je le fis par pénitence. Oh, parfaitement. Il me fit imposer de vivre un an avec un moine, parce que j'avais voulu empoisonner ma mère. Voilà le vrai motif. Tu n'as pas ces raisons-là, toi. Tu as agi volontairement. La faute en est à vous, ma mère, qui deviez penser que j'étais bonne à marier. Vous ne l'avez pas fait. C'est pourquoi je me suis promis dans celui-ci. Dis-moi, pour que tu l'aimes tant, est-ce qu'il te reste? Mère! Tu m'appelles sans mère. Ôte-toi de là avant que je ne t'assomme. Non, je ne partirai pas. Flore s'est promise à moi, je la garde. Par le sang de la poissée, je vais lui tendre le cou à ce maudit rond. Mère! Ah, que se passe-t-il? Qu'est-ce que ça passe, ma soeur? Oh! Et vous croyez-vous en ville? Laisse-moi, Taddio. Que t'a-t-il fait? Ce qu'il m'a fait, demande plutôt à ta nièce. Ôte-toi de là. Tadzio, j'aime Flore. Nous voulons nous marier. Je sais, tu me l'as déjà dit. Tordu et Saint-Libéral de qui était la leçon béguinée. Je voulais le marier dans quelque bonne ferme pareille à la nôtre. Oh, Rouson, c'est un brave garçon. Bon travailleur. Avec lui, elle ne manquera ni de pain, ni d'autre chose. Tadzio, il faut que je te dise, ce malandrin m'a ôté mon honneur. Jamais je n'oserais plus me montrer en terre padoine. Ton honneur, ma sœur, vivre comme tu vas. Ton honneur. Ah. Tu vois, fillette, approche un peu. Est-ce que ce drôle t'aurait... Tu ne comprends? Sacrée rusante. Tu n'aurais pas dû. Tu n'aurais pas dû. Je n'aurais pas dû. Mais tu n'aurais pas dû attendre aussi longtemps. Sacrée rusante. Ah, les choses étant ce qu'elles sont, ma sœur. Marions-les. Jamais, jamais je ne donnerai ma fille à ce crève la faim. Et qu'il n'aille pas se figurer que je veuille la doter. Je n'en veux pas de votre dot. Donnez-moi la fille et laissez-moi l'embarras. Eh bien, prends-la. Mais tu n'en jouiras pas longtemps, parce que tu seras pendu. Oh, sûr qu'il sera pendu. Mais au coup de ma nièce. Entends-tu la tante? Et maintenant, je veux qu'on fasse la fête. Tu dis que je ne tiens pas à ta fête. Lardon. Oh, faut chercher les musiciens. Allez. Et regarde pour la dépense, hein. Ma sœur a de quoi. Je te dis que je n'y tiens pas à toutes ces fêtes bagatelles et autres merdailles. Cela ne me plaît point. Vous, ma sœur, si vous avez des filles invitées, n'hésitez pas, envoyez-les chercher. Je n'inviterai personne, pas même le pape. Ah, silence, mauvaise chrétienne. Laissez-vous diriger. Francesca, Oui? c'est la fête. Et toi, approche. Non, pas toi. À qui est-ce que je parle? Viens ici, bonne ménagère. Je ne te veux plus pour ma fille. Je te donne à ton mari. Va crever de faim puisque tu en meurs d'envie. Je sais bien que l'année de la disette, ton mari est allé à l'évêché. Demander une équelle de fèves, un peu de vin et un demi-pain. Pense comme ça allait. Je te souhaite bien du plaisir. Mère! Pardonnez-moi. Pardonnez-moi si je vous ai offensé. Pour l'amour de celui qui m'a mise au monde et qui à présent est sous terre. Par le bel amour de Dieu, pardonnez-moi. Ne voulez-vous pas me pardonner? Soit. Mais seulement pour montrer ce que peut sur moi ma fille. Laisse-toi, petite Racine. Je t'aime, je te pardonne. Et si je t'ai injurié, pardonne-moi à ton tour. Je ne l'ai fait que par trop d'amour. Il ne sera jamais plus grand que celui que je vous porte. Oh, ma mère, pour vous, je souffrirai jusqu'à me faire écorcher. Belle,
Ah, ferme pas. J'ai la Suisse à Kazakh. Père, attendez-moi, je vous rejoins. Ce n'est pas le moyen de la soulager, hein. Oncle Octavio, je voudrais crever ici avant qu'on dise que ma mère est morte à cause de moi. Vous autres, si tu m'aimes, pleure un peu sur moi. Tu nous porteras à l'église pour nous y faire enterrer. Et tu feras graver sur une planche de sapin. Ici reposent la mère et la fille. Une sainte et une enfant de putain. Priez pour elles. Toutes deux sont maintenant avec Dieu. À l'autre maintenant. Fleur, petite fleur, ne me laisse pas seule, attends-moi. Par la mort Dieu. La fête commence bien. Je ne sais si je vais en rire ou en pleurer. Ah, Zardo! Cours chercher une nappe pour y étendre deux morts. Deux morts? Oui, deux morts. Deux. C'est la peste! C'est la fête! Je plaisantais. Il aurait seulement venu une tristesse par trop grande douceur. Vite, Tolon. Fleur, petite caille, reviens à toi. Pierre au goupillon, c'est la fête. Oh Dieu! Oh, je croyais que je dormais. Ah, te voilà, toi? Mais que fais-tu là? Réponds un peu à ta mère. Il me semblait rêver, ma mère. Je montais au paradis. Je montais au paradis. Ah, mais tu vas y monter. Et dès ce soir, Brusante t'y aidera. Allez, remets-vous un peu. Francesca, remonte à plus de noir. Dans la tente, tu vas saigner un couple de chapon, 3 paires de poulets, des oies et des canards. Et suspends-les à la vapeur afin qu'ils soient bien tendres. Allez, oust! Oh! Vive Dieu! Ça n'est plus beau! Oh! Bienvenue à toi, Fiolo Family. L'homme à la panse incommensurable et à la cervelle inépuisable. Dieu sauve tout le monde. Et d'abord la fiancée. Longue vie au nom de Dieu, du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ça fait 3 pour le même prix. De la Vierge Marie, glorieuse épouse et mère. Et 3 plus 1 pour 2 pères. De Joseph le bienheureux, qui ne fit rien mais fut saint. Ça fait ça, suivez-le bien. De Saint Marc, le très illustre patron de l'éternelle Venise. Et ça fait 6, qu'on se le dise. De Saint Paul, Saint Pierre, Saint Matthieu, et de l'Évangile tous les compères, ça fait plus qu'il n'en faut, pucelle, pour mettre en ton sabot. Or donc, sans poursuivre plus avant, je me tourne vers toi. Demoiselle Prudence. Demoiselle Prudence Flore, fille de feu Ménaga, vous plaît-il d'épouser Rudzante ici présent, selon les commandements de notre loi et de Jésus? Oui, ça me plaît. Et j'y consens. Bien, bien, tu ne t'es pas fait prier. À toi maintenant, Rudzante, fils de feu Zélio, veux-tu épouser la Flore ici présente, fille de feu Ménaga, selon les commandements de la loi et de Jésus? Oui, moi aussi. Je le veux bien. Alors donnez-vous la main et liez-moi ces 2 tourtereaux. Allez. Vous voilà réunis pour le meilleur et pour le reste. Et là-haut, mon curé, tu oublies de l'enfant le cœur. Ouvre la goule, mon fils. Bonum vinum laetificat cujat. Me voilà baptisé. Tiens, donne le reste à boire au mari. L'homme